Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo siab hmo no peb rov qab tau los sib ntsib dua lawm. Xws li hmo no kuv kuj muaj ib zaj sab sij huam los sis tias dab neeg coj los piav pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum huab saum cua no tau mloog dua thiab. Xws li zaj dab neeg uas kuv yuav tham txog no, kuv yuav tham txog ntawm keeb kwm ntawm zaj thiab tshis, hais tias yog vim li cas zaj thiab tshis thiaj li muaj kev sib ntxub. Ib tug yeej tsis nyiam ib tug kiag li. Yog li ntawd, txhob hnov qab kos like, kos subscribe tas nrog kuv peb mloog ua ke kiag. Raws li poj coj noj yawm coj ua, lawv yeej ib txwm piav ua ntu zus los hais tias zaj thiab tshis yog ob kwv tij uas puag thaum ub uas thaum nkawd yuav nqis los yug nyob rau ntiaj teb. Zaj yog tus tij, tshis yog tus kwv. Yog li ntawd zaj thiaj tau hais rau tshis hais tias kom nkawd cia li nqis los mus nyob rau sab nruab dej, nkawd mam li los kav sab nruab dej. Tab sis mas tshis ho tsis yeem, tshis thiaj li tau hais rau nws tus tij laug uas yog zaj hais tias kom nkawd ob leeg nqis los yug nyob rau sab nruab nqhuab xwb, es tsis txhob mus yug nyob rau sab nruab dej. Mus yug nyob rau sab nruab dej mas nyob nrog kev tsaus ntuj, nyob hauv dej tas li xwb. Tshis tsis nyiam, tshis thiaj li kom nkawd los yug nyob rau sab nruab nqhuab, thiaj li tsis tau nyob nrog txoj kev tsaus ntuj. Yog li no, tshis hais tag lawm, tus zaj uas yog tshis tij laug nws kuj tsis yeem, vim hais tias nws tsis nyiam nyob rau sab nruab nqhuab, nws xav mus nyob ua tus loj kav nyob rau sab nruab dej, thiaj li yuav muaj hwj chim loj. Nkawd ob kwv tij thiaj li tau sib cav sib ceg, vim hais tias zaj los kuj tsis yeem ua ib yam li tshis hais, tshis los kuj tsis yeem ua ib yam li zaj hais. Yog li ntawd thaum no nkawd ob tug kuj tau sib foom tseg, thiab nkawd kuj tau txiav kev kwv kev tij yuav tsis pub muaj nyob rau tiam tom ntej lawm. Zaj uas yog tshis tus tij laug thiaj li tau foom rau tshis hais tias nyob rau tiam tom ntej uas nkawd tab tom yuav mus yug ntawd, yog hais tias tshis haj tseem txav tuaj ze zaj tej tsev los sis tias tej dej loj no na yom, ces zaj yuav tsis tseg tshis. Yog li ntawd, zaj tus kwv uas yog tshis thiaj li tau teb hais tias ua li, tab sis yog hais tias zaj ho tawm tuaj nruab nqhuab tuaj tsim teeb meem rau nruab nqhuab, ces tshis los yuav tsis tseg zaj ib yam nkaus li thiab. Nkawd ob kwv tij kuj tau cog lus ruaj khov hais tias ib tug yuav tsis thab ib tug. Yog hais tias tshis ho thab zaj, ces zaj yuav tsis tseg tshis. Ho yog zaj ho thab tshis, tshis los yeej yuav tsis tseg zaj ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd nkawd ob tug kuj tau nqis los yug nyob rau ntiaj teb. Zaj kuj los yug ua ib tug tsiaj uas muaj hwj chim, yog ib tug kav nyob rau sab nruab dej. Tshis los kuj mus yug ua ib tug tsiaj plaub teg plaub taw nyob rau sab nruab nqhuab uas muaj hwj chim kawg thiab. Thiab tsis tag li ntawd, tshis haj tseem noj yuav luag txhua hom zaub nyob rau qab ntuj khwb no. Yog li thaum nkawd los nyob hauv ntiaj teb no, tshis los kuj tsis keev mus thab zaj, zaj los kuj tsis thab tshis, nyias kuj nyob nyias, ib tiam dhau rau ib tiam, ib txheej dhau mus rau ib txheej. Yog li ntawd tom qab ntau txhiab xyoo, nyob rau ntawm lub zos Roob Paj Ntoo, txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj hlob, tiav kiag me nyuam hluas nkauj, hais ncaj hais tias zoo nkauj heev thiab ntxim hlub kawg kiag li thiab. Mas tus ntxhais no no mas yog tswv zos tus no na. Mas tej tub hluas ntawm cov zos tsis deb tsis ze ntawd, tus twg nyiam los yeej tuaj nqis tsev hais, tab sis tus ntxhais no los yeej tsis kam yuav kiag li thiab. Tus tswv zos los kuj tsis yeem tsis tso lus. Yog li no thiaj li nrov mus txog tub Nuj Toog uas nyob rau lub zos sab nraum ub, khwv yeem taug kev taw li ntawm ib hnub ob tog tsau. Yog li no thaum tub Nuj Toog tau hnov lawm, Tub Nuj Toog kuj npaj siab hais tias cia muab tej liaj teb qoob loo sau los tag tso, es nws mam li mus, twb tshuav tsis ntev lawm twb yuav txog lub xyoo tshiab nws mam li mus dhia peb caug nyob rau lub zos sab tod. Yog li ntawd thaum txog kiag xyoo tshiab nws kuj tau mus tom lawv lub zos Roob Paj Ntoo. Nyob rau xyoo ntawd Tub Nuj Toog kuj tau mus pom tswv zos tus ntxhais uas ntiaj tog qaum pes cav cav ntawd. Tub Nuj Toog kuj xav txhua txhia txoj hau kev yuav ua li cas thiaj li tau los ua nws poj nws sev. Yog li ntawd Tub Nuj Toog kuj tau tuaj nqis tsev hais, tab sis kuj tsis tau, vim hais tias Tub Nuj Toog yog ib tug neeg txom nyem, tsawg kwv tsawg tij, tsis muaj ib tug kwv tij txawj ntse uas yuav los pab hais tau. Li cas los xij peem, Nuj Toog nws yeej tseem tsis tau nyoo swb. Txawm hais tias hnub no nqis tsev hais tsis tau, los ib hnub tom ntej Nuj Toog ntseeg siab hais tias Nuj Toog yeej yuav tsum muaj peev xwm yuav tau Ntxawm los ua Nuj Toog tus xwb xwb. Yog li tom qab Nuj Toog kuj tau mus thov Ntxawm txiv hais tias kom cia nkawd sib yuav, tab sis Ntxawm txiv kuj tsis yeem thiab. Ntxawm txiv thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias kom Nuj Toog mus luaj kom tag Ntxawm txiv tej liaj teb tso, nkawd mam li sib yuav. Yog li Nuj Toog kuj tau rau siab luaj tej liaj tej teb uas Ntxawm txiv tau qhia ntawd. Nws kuj tau luaj tag lawm, nws thiaj li tau rov los hais rau Ntxawm txiv hais tias nws twb luaj tag lawm, kom cia nws tus ntxhais thiab Nuj Toog nkawd sib yuav. Tab sis Ntxawm txiv kuj tseem tsis tau pom zoo thiab. Ntxawm txiv thiaj li tau hais tias luaj tas lawm yuav tsum cog rau hauv tso, cog qoob loo tso rau hauv. Yog hais tias Nuj Toog tsis cog es leej twg thiaj li yuav yog tus mus cog? Yog li no Nuj Toog kuj tau rov qab mus cog tas nrho rau hauv. Thaum cog tas Nuj Toog kuj rov qab tau los taij, los Ntxawm txiv uas yog txiv xeev laus ntawd kuj tau hais tib yam nkaus li qub thiab na. Luaj tas lawm yuav tsum tos nthua thiab muab nplej, muab qoob muab loo los cog txhab hauv tib si tso mam li cia sib yuav. Yog li nyob rau xyoo ntawd Tub Nuj Toog nws kuj tau rau siab ua liaj ua teb, muab qoob muab loo tag nws kuj tau mus noog txiv xeev laus hais tias liaj teb los twb ua tas, qoob loo los twb muab los du, es kom cia nkawd sib yuav. Yog li no txiv xeev laus nws kuj tau lees lus. Tub Nuj Toog nws kuj tau rov qab los tom zos los npaj dej cawv, tab sis thaum nws los txog tom ib tog kev, nws kuj tau pom ib tug tub hluas tshwm nram qab pas dej los noog nws hais tias, Phooj ywg, koj mus dab tsi los? Nuj Toog nws kuj tau teb rau tus txiv neej ntawd hais tias, Kuv mus tham hluas nkauj nyob rau tom lub zos Roob Paj Ntoo tod los xwb, es koj ne phooj ywg, koj mus dab tsi los xwb os? Yog li no tus txiv neej ntawd nws thiaj li tau teb rau Nuj Toog hais tias, Kuv haj tseem yuav tuaj mus tham hluas nkauj thiab tiag, es koj puas pom hluas nkauj thiab? Yog hais tias pom no ces kuj qhia kuv mus tham thiab. Nuj Toog nws kuj tsis paub hais tias tus txiv neej ntawd yog dab zaj. Nuj Toog kuj tau teb rau nws hais tias, Phooj ywg, zaum no kuv mus mas kuv mus pom txiv xeev laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm zoo nkauj tiag tiag li lauj. Kuv los no kuv txawm los npaj dej npaj cawv, kuv tseem yuav rov qab mus hais yuav hos. Thaum Nuj Toog hais tu lus nrho, tus dab zaj ntawd kuj rov noog hais tias, Es yog li nyob qhov twg mas, koj puas kam coj kuv mus tham thiab? Yog li no Nuj Toog nws kuj tau teb rau hais tias, Nyob rau tom lub zos Roob Paj Ntoo tod xwb, Nuj Toog muaj hauj lwm Nuj Toog yuav rawm mus. Thaum ob tug sib ncaim kiag lawm ces Nuj Toog kuj rau rau siab los npaj dej npaj cawv, ho tus dab zaj ntawd ces nws txia ib tug tub hluas zoo zoo nrog mus tham xeev laus ntxhais Nkauj Ntxawm na. Mas thaum tus dab zaj no paub hais tias Nuj Toog yuav rov qab tuaj, nws kuj tau ua kom Ntxawm mob, Yog li no thaum Nuj Toog tuaj txog, Nuj Toog saib Nuj Toog tus hluas nkauj uas yog Ntxawm ntawd, ua cas tsis zoo li qub lawm, cas yuav mob hnyav luaj. Yog li no txiv xeev laus thiaj li tau hais tu lus nrho hais tias, yog Nuj Toog kho zoo, ces muab rau Nuj Toog yuav. Yog li Nuj Toog kuj tau mus xawb tshuaj pem tej toj roob, coj los kho, coj los rhaub ntxuav, rhaub haus, los yeej tsis zoo kiag li. Yog li thaum Nuj Toog kawg tswv yim lawm, tus dab zaj ntawd nws kuj tau hais rau txiv xeev laus hais tias, yog li Nuj Toog kawg tswv yim lawm, cia nws kho zoo, ces cia nws yuav puas tau. Txiv xeev laus kuj tau lees lus hais tias, leej twg kho tau, ces tus ntawd yuav. Yog li txog thib uas dab zaj kho, dab zaj tsuas yog hais tias nti ib tog qaub ncaug coj los pleev hauv pliaj xwb, ua cas Ntxawm tam sim zoo hlo, rov qab los noj tau haus tau li qub lawm. Yog li no txiv xeev laus thiaj li tau tso lus hais tias, ntxiv peb hnub tom ntej mam li ua nkawd rooj tshoob. Yog li no Nuj Toog nws kuj tau chim siab heev, nws thiaj li tau rov qab los tsev. Nws yuav nrhiav txhia txoj hau kev los coj kom tau Ntxawm los ua nws tug xwb thiaj tag. Thaum Nuj Toog los txog tom tsev, nws kuj tau txiav ib fab ntaub liab coj los txiav ua 3000 thaj ham, nrog nws mus tua tus dab zaj ntawd. Thaum Nuj Toog lawv mus txog tom ib tog kev, zaj tsuas yog hais tias ua dej loj nyab zuj zus tuaj ces nyab tag nrho nws 3000 thaj ham lawm lauj. Nuj Toog nws kuj tau quaj quaj thiab tu siab cia. Los txog tom ib tog kev, nws thiaj li tau pom Yias Lis uas tseem tab tom noj zaub uas yog tus tshis ntawd. Yias Lis thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, koj quaj koj tu siab dab tsi? Nuj Toog kuj tau teb rau Yias Lis hais tias, tau muaj dab zaj los txeeb nws tus hluas nkauj mus lawm. Yog li no Yias Lis puas muaj txoj hau kev uas yuav pab tau Nuj Toog? Yias Lis kuj tau teb hais tias, pab tau kawg, tab sis thaum Yias Lis pab lawm, es Nuj Toog ho yuav muaj dab tsi los ua khoom plig lossis tias dej siab rau Yias Lis? Nuj Toog kuj tau teb rov qab hais tias, tseev kom koj pab tau xwb, koj yuav yuav dab tsi los kuv mam li muab kom tau ntag. Yog li ntawd Yias Lis uas yog tus txiv laug tshis ntawd kuj tau teb hais tias, dab tsi kuv tsis yuav, tsuas yog kom koj muab ntsev rau kuv noj mus tas tiam xwb. Yog li Nuj Toog kuj tau thov kom Yias Lis pab, es Nuj Toog mam li lav muab ntsev rau Yias Lis noj mus kom tas tiam. Yog li Yias Lis kuj tau lees lus rau Nuj Toog, thiab kuj tau hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, yog li ntxiv peb hnub tom ntej no, txog hnub uas lawv ua tshoob, hnub ntawd mam li mus coj koj tus hluas nkauj los ua koj poj niam na. Nuj Toog kuj tau teb hais tias, ua li los ua li. Yog li tom qab peb hnub Nuj Toog thiab Yias Lis nkawd kuj tau mus tom lub zos Roob Paj Ntoo. Tab sis thaum nkawd mus txog lawm, zaj twb tuaj tshoob kos tag, zaj twb khiav mus lawm na. Yog li Yias Lis thiab Nuj Toog nkawd thiaj li tau rov qab los mus rau nram tus dej uas thaum Nuj Toog pom tus txiv neej Hmoob uas tshwm nram qab pas dej nrad los, mas nyob rau nrad mas txawm muaj ib lub me nyuam roob pob tsuas. Thaum Nuj Toog thiab Yias Lis nkawd mus txog nrad, Yias Lis nws thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, koj nyob ntawm no tos kuv, kuv mam li mus coj koj tus hluas nkauj los rau koj xwb. Yog li thaum Yias Lis lossis tias tus txiv laug tshis ntawd mus, nws thiaj li tau maj mam dhia maj mam soj, tib dhia rau ib lub pob zeb mus rau ib lub pob zeb. Nws kuj tau soj paub hais tias cov zaj ntawd tam sim no lawv tseem tab tom noj haus nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawd. Yog li Yias Lis kuj tau maj mam nyas. Thaum Yias Lis nkag txog hauv, kuj pom Xeev Laus tus ntxhais nkauj Ntxawm tseem nyob rau hauv nrog rau peb plaub tus zaj. Yog li no thaum Yias Lis pom lawm, Yias Lis thiaj li tau cuab zog tom no, dhia dhia mus tib nrau teb ua nws tus txiv zaj duav tu nrho. Yog li no tshuav li ntawm peb plaub tug thiaj li tau khiav vim hais tias lawv tsis muaj lub peev xwm uas yuav los tawm tsam Yeej Yias li. Vim hais tias cov dab zaj no lawv twb tawm tuaj rau sab nruab nqhuab lawm, lawv lub hwj chim tsuas yog muaj nyob rau sab nruab dej. Yog thaum lawv tawm tuaj txog rau sab nruab nqhuab, lawv lub hwj chim yuav tsis loj, lawv lub dag zog los yuav tsis yeej yias li. Yog li no, lawv thiaj li tau khiav ua sab ua sua. Thaum lawv khiav mus tag lawm, Yias Lis kuj tau coj Nkauj Ntxawm los rau Nuj Toog. Yog li no tom qab no, Nuj Toog kuj sis li hais tias pub ntsev rau Tshim noj, ua tsev rau Tshim nyob. Mus tag nws tiam, txog rau nws tej me nyuam tiam los yeej yuav tau pub ntsev thiab ua tsev rau Tshim nyob. Yog li no peb Hmoob leej twg yug Tshim los thiaj li yuav tau pub ntsev thiab ua tsev rau Tshim nyob. Los twb yeej vim yog muaj tej txwm txheej li no tshwm sim nyob rau txheej yawg Koob thiab pog Koob ua ntej ntawd. Ho hais txog ntawm zaj thiab Tshim, tsis yog hais tias Tshim yuav muaj peev xwm thiab muaj hwj chim dua zaj. Yog hais tias thaum zaj tawm tuaj nyob rau sab nruab nqhuab, ces zaj yuav tsis muaj hwj chim thiab dag zog los yuav muaj tsis txaus, ua rau zaj thiaj li yuav swb Tshim. Ho yog thaum Tshim ho mus nyob rau sab nruab dej, Tshim lub peev xwm thiab hwj chim yuav tsis loj npaum li zaj. Yog li no kuv twb muab zaj sab sij huam los sis tias zaj dab neeg no tham los tau ntev ntev lawm, ces thov muab xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug nej ib tsoom saib sawv daws uas haj tseem soj ntsuam mloog los txog lub sij hawm no.